Gua huro hijau siano. Alai yang ko namin yaku. Duweng ka dirohaku. Kepala desa di Sikotong Julu. Dot kepala desa ni Parlubuan. Ilo pa palo jang ako ng ilong ko. Jadi duweng ka to ni. Moro horanau desa Parlubuan to. Jadi bolo dohot kepada desa Sikotong ngadirang kumbe. Jadi rumah mo bang kepada desa Parlubuan dohot Sikotong. Kuda niba kepala desa 400-an. So may tatapak udah. Jadi dos taita idong akapung isi maita nama dokata. Mulyate ma di duhakta na mangalian ari na dinggan di bagasan sa darion. Mulyate manang di terbungat sa pula di pikyon. Nahu hormati kami Amang Bupati Tapanuli Utara Dohot Ibu Sude Dohot Rombongan. Nahu hormati kami anak putra Tapanuli Utara, anak pengarap Tonami, na berdomisili di Jakarta. Mulai amang di Harorongna, selamat datang di Desa Parlubuan Dohot di Desa Sikotong Julu. Nah, hormati kami amang diut Dohot Ibu, Dohot Sude keluarga, Dohot Saluhut, staf manang na perkari junadong di PT Hutayat. Suak songoni yang didamang dohot dainang seluruhnya masyarakat pengeribuan khususnya Sikotong Julu dohot 400-an suak songoni yang di Desa Parlubuan. Sautik au tudamang mengidu sautik alana dong do hubungi kami songon na hurak pas di partai ni acara tabula di Tikio di pandangan ni akadongan nasian Sikotong Julu suak songon ni naksep 400-an. Jadi sawati dihamu amanami nasian Sikotong Julu suak songon ni siap 400-an. Buasa ikut di Parlubuan tabain pembukaan manang na penanaman perdana sa sitong na kaamang anggolan ni pribadi ko ikot donian alai dang boy hola siak kaca matakku mamereng ay tuk surat abain amang di Sikotong Julu HP fasilitas dalat tang memade dobe ro udan boha maka tamutta jadi on ngamace dalam nakamang ta paredokon jadi dang na holan asal-asal jadi molohami siat desa Sikotong nama mijam alamat dohami di Desa Parlubuan na kerjasama tu tak masuk tu PT Hutaya no. Di damang dohot dainang au saudik sidohonokku ada orang sohubasa tatanan yang nutu amang bupati salhukna nang katu anak rato. Kolano do sepedon nami tu hita salhukna mang dos tahi tapak na do tajumna erim nitahi dugu guguna. Jadi on upama bersatu kita teguh. Arti namang inang on namar lapatan nama sebelga do on. Tu masa depan ni akka kemajuan ni Desa Parlubuan, Desa Sikotong Julu suak songoni nak 400-an. Jadi napos doraku di siamang maksud tokol kita. Molohami secara pribadi kepala desa mungkin tanpa adong dukungan munak kama, tanpa adong partisipasi munak kaina. Kami dang boy jongjong di son, dang boy hubatarudu kami, hubataridahu kami pembangunan na adong di Parlubuan, Sikotong Julu nak 400-an. Alaya ladong doa kamuak kamang namani roni-roi kami. Kami yakin ke depan dak pola berahi tadi sana tertinggal. Jadi bos aku di sini
Salina hudok kamu, mari bekerja sama tuaka arena nengrok. Sudah mang Bupati, Tapanuli Utara dohot ibu, sotik adong benon nami laporan. Molo kami memang bisa segala kekurangan dan kelebihan nami, nunggu baik kami partisipasi nasa natolak tugunan memang. Sa hitong na amang, yaro di sadetiki, adong na makahulong iparsigodong julu. Muluwi na rojo son ala amat ta 5 juta. 5 juta parna tumika, muluwi. Si LSM, muluwi ang mak 5 juta, rojo ang mamang. Manang nabuhabe, partisipasi muna, di pengajaran muna, tuhami parsigodong julu. Huwa mula deo kami dia mang. Jadi amang ya rohani borhasian pengeribuan jam 4 sore. Hati-hati rap kami doh kepala di sini najumat dek. Markareta rohani amang sunat nikah doh segala kekurangan nani amang di dalam dan berjas hujan. Tapi roma udah dilanglang saat kami di natumika alai mulai ate mari tuang. Basado di sana nikah di bakalak abi laing apa korikut daging nami didikii. Jadi molo amangon mana maniro-niro ihami amang. Molo amangon pro parkarejon na election do. Jadi mitra do. Di si nasida di telepon to au amang kadis gotong julu. Boa sahuroa iko batal onnatus Tapanuli Utara. Imahatani nasida. Udok to na sidamang buti may amang buru mo lumar teleponan nondang sumani. Jadi osmaran emang buru dalam waktu pasti tiar rabu tebak beau tu natumika. Jadi marsubuk na amang diarahon mana-mana diarahon amang memahami itu pitubosi kebetulan amang dirut tas adong di pabrik. Jada di amang sa hitong na molo hubungan kerjasama PT Hutahayan dohot hudok maju Tapanuli Utara molo tuk bajulu huwa amang hampir putus. Alai di segala kekurangan dohot kelebihan ko marsoba tu Tuhan marsoba au tu amang dirut tolong amang. Ngada tanda amang, ngadi tanda amang Bupati. Jadi sepak ko amang tolong maju amang, bereng amang buikon, bereng kami persigotong. Ido atakku tu amang Bupati, itu amang dirut. Jadi roh kastak nawang, pasti persiaung, setong nah mulai. Jalan mulodang adong, perjanjian di atas metrai, kami angkat. Jadi secara amang, dua barani humma atas nama molotupi bajulu huwa amang. Audang nama malo-maloi alain jelas bohan yang asa hicap pembangunan di Tapanuli Utara khususnya di Sigotong Julu parloguan nak parratusan gudang duamang huwa dan hami akatan tangan bacebat alai gudang duamang nama ngalep pikiran gudang dua nama niro-niro hami termasuk amang camat pengaribuan ngasih lalu memotivasi kami bahwa asa kerjasama berjalan doa tenggang. Jadi secara pribadi aku tu amang camat Agus Tantus Ganjak mulai ada amang di partisipasi muna di panira muna tuhani suak songoni alahya amang kakang satpol mantan pimpinan nami terus sudah dimotivasi ya memang mau ludak Saudi gadis anggoho sudah mau kunin nawang itu tahu alai nah jelas motivasi na dingkat do yamang. Jadi imajuna taringot tu siamang napa dua hon naking ngadi bawa protokol sianon sedia luas ngadi si Sigotong Julu sotik silaporan komang adong do pedisi nenek si traktor utama jalan jelas desa perratusan di sodonang desa perratusan holam menunggu tinggal tanda tangan doa mani. Jadi kami mengharap amang mungkin di paniro-nironya amang Bupati Dusalhut Kecamatan Pengeribuan. Sasi tongnan yang
unang maholat si gotong julu, unang maniak holat desa peratusan, unang manian holat desa perlubuan, rapak manian amang. Asa songon na hidup na itu tua, tapak narot ajong narin nita hidup guguna. Mungkin ke depan, molo adong akka kesempatan nauli, kesempatan na dinggan, bu kita muse secara bersama-sama merayak akan namang gulahu di sonon amang bugati. Jadi, adong kita bangun. Jadi, Sautik Susadia biar kama atas sambutan siang kami manang na utusan kepala desa si Gotong dok perlubuan oros madi kita berlukna Butima. Ora! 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 Ora!